الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьюрметли ишартлылар, бир нече гюн алдын Сулейман гьажи жумагъа гелип, ваъза-насигьат этди, къарай, Ислам гьажи деп айтып тилегенге гёре гелгенмен. Эй Аллагь, Аллагьу Таала бугюн болгъунча къылгъан намазларын да, тутгъан оразаларыгъызны да, сойгъан къурбанларын да, къылгъан гьажларыгъызны да Аллагьу Таала къабул этип, камил этсин, я Аллагь. Юреклеригиз тутгъан гьар бир яхшы муратларыгъызгъа, ниятларыгъызгъа етишме Аллагь насип этсин. Къардашлар, Аллагь буюрса, бугюнгю насигьатыбыз эрлерине тынгламакъны гьакъындан болажакъ. Ислам динде Аллагьдан къоркъмакъгъа бек тергев бередир, къардашлар. Аллагьу Тааладан къоркъмакълыкъгъа тергев бере туруп, Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, гьей Аллагьдан къоркъгъанлар, اتقوا الله حق تقاته, сиз гьакъ герти кюйде Аллагьдан къоркъугъуз, дей. ولا تموتن, сиз оьлмегиз, إلا وأنتم مسلمون, бусурманлар болуп тюгюл эсе, дей. Ай, мунда Аллагьу Таала бизге айтмагъа сюе, Аллагьу Тааладан къоркъмакълыкъ деп айтагъан зат бек уллу ишлерден деп айта. О саялы, къардашлар, яшагъандан сонг, эр-къатын болгъандан сонг, яшлар да болгъандан сонг, къардашлар, башлап сабурлукъ этип, Аллагьдан къоркъуп бажарма тарыкъ. Адамлар яшагъан заманда ожакъда не зат да болуп къалмагъа бола, сёз де болмагъа бола, башгъа оьзге ишлер де болуп къалмагъа да бола, къардашлар. Яшагъандан сонг бир-бирине гечип, болгъан эрши ишлени яшырып, шу къайдада татывлу кюйде яшап бажармагъа тарыкъ бола. Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Эргишилер сизин гьар бир айыпларыгъызны яшырагъан бир опуракъдыр, къатынлар да сизин гьар бир айыпларыгъызны, кемчиликлерин яшырагъан бир опуракъдыр, дей Къуранда да Аллагь айта. Шолай болгъандан сонг, къардашлар, шу еринде англап яшагъандан сонг, ожакъда болагъан, юрюлюп турагъан гьар бир кемчиликлерине гечмени гечип, арив кюйде, татывлу кюйде яшамагъа къаст этмеге тарыкъ бола, къардашлар. Дагъы да Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Аллагьу Таала айта, оьзюню къулларын сыйламакъны, оьзюню къулларына рагьму этмекни аламатларындандыр. أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا, сизин арагъыздан къатынланы яратмакъ деп айтды, дей. Аллагьу Таала Адам алейгьиссалату вассаламны къабургъасындан Гьаваны яратгъан, шону айтмагъа сююп, Аллагьу Таала Къуранда шулай айтды, дей. Не учун Аллагьу Таала оланы яратгъан? لتسكنوا إليها. Ай, къатынланы Аллагьу Таала яратды, дей, къатынланы янына баргъан заманда эргишилени юреклерине парахатлыкъны болдурмакъ учун, дей. وجعل بينكم مودة ورحمة. Дагъы да Аллагьу Таала эргишилени, къатынланы яратгъан заманда оланы арасында татывлукъну, языкъсынмакълыкъны, рагьмуну болдурду, дей. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Гьакъ кюйде шу эсгерилген затны ичинде ойлашагъан халкъгъа уллу аламатлар бар, уллу знамениялар бар деген зат айтды, дей Аллагьу Таала. Ай, мундан биз англайбыз, Аллагьу Таала къатынланы да, эргишилени яратагъан заманда оланы арасында татывлукъну салгъан. Буланы яратгъан заманда Аллагьу Таала буланы яратмады, къатынланы яратмады, эргишилер юреклерине парахатлыкъны салмакъ учун болуп тюгюл эсе. Шулай уллу затдыр, къардашлар, къатыны болмакъ деп айтагъан зат. Ай, бу Къуран аятдан биз дагъы да англайбыз, къардашлар, яшагъандан сонг татывлу кюйде яшама тарыгъын. Гьали яшагъан сонг, къардашлар, ожакъда не зат да болмагъа бола, сёз де болмагъа да бола, гьар бир кемчиликлер болуп къалмагъа да бола. О саялы эргишилер эс тавуп, гьар заман арив къайдада ваъза этип, насигьат этмеге тарыкъ бола. Эргишиге 10-дан 9 гьакъылны берген буса, 10-дан 1 гьакъылны Аллагьу Таала къатынлагъа берген. Эргишилеге шо гьакъылны кёп бергенден сонг, гьар заман биз, къардашлар, ялкъмай, къатынларыбызны жагьаннемни отундан сакълай туруп, ваъзалар, насигьат этмеге тарыкъ бола. Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, гьей Аллагьгъа инангъанлар, «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Сиз оьзюгюзню де ва уьюгюздегилени де жагьаннемни отундан сакълагъыз, дей. Къарагъыз бу сёзню уллулугъуна. Янгыз оьзюнден къайры, уьйдеги къатынларыгъызны да, яшларыгъызны да жагьаннемни отундан сакълагъыз, гьар заман шолагъа ваъзалар эте туруп, насигьатлар эте туруп. Шолай болмагъа тарыкъ, къардашлар. Аллагьу Таала бизге ачыкъдан шолай буюрадыр. Оьзге гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «استوصوا بالنساء خيرا». Арив къайдада, йылы сёз булан гьар заман васиятлар эте туругъуз, насигьатлар этигиз, ваъзалар этигиз къатынларыгъызгъа яхшы затлар булан, дей. Не учун ваъза-насигьат этмеге тарыкъ? Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала о къатынланы яратагъан заманда Адам алайгьиссаламны къабургъасындан, къынгыр къабургъасындан о къатынны яратгъандыр. Эгер де о къабургъаны къынгыр кюйде къойса, эрши гёрюне, ону тюзлеме къараса, сынып къалмагъа бола. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, гьар заман аривлюкню сёйлеп, арив кюйде ваъза-насигьат этип, шо кюйде къатынларыгъызны тюзлей туругъуз деген зат айтмагъа сюе. Нечакъы шо къатынланы терс заты болса да, арив къайдада йылы сёзню айтып, шоланы тюз ёлгъа тюзлегиз деген зат айтмагъа сюе. Неге булай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу ваъзалагъа, насигьатлагъа булай бек тергев бере болгъан? Неге? Неге тюгюл эсе, къардашлар, эгер де къатынлагъа гьар заман шолай ваъза-насигьат этмесе, олар Аллагьу Тааланы ачувун алмагъа бола. Аллагьу Таала олагъа ачувланып къалмагъа бола. Аллагьу Таала эгер инсанлагъа ачувланса, оланы жагьаннемге салагъан кюй бола, къардашлар. Шо къатынланы жагьаннем отундан къутгъармакъ учун шу къайдада ваъзалар, насигьатлар этигиз, дей. Къардашлар, шу къайдада ваъзалар, насигьатлар этмей болабызмы къатынларыбызгъа? Эгер де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, Миъражгъа гётерилген заманда Аллагьу Таала магъа жагьаннем ичиндегилени гёрсетди, дей. Шу жагьаннем ичиндегилени кёбюсю къатынлар эди, къардашлар. Неге? Неге тюгюл эсе, къатынлар эрлер этген затны къадрин билмей болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды, дей, кёбюсю шоланы къатынлары эди. Арты сонг къатынлар арасында бириси айтды, дей. Мунда «якфурна» деген сёзню къоллай. Олар Аллагьгъа капирлик этеми дагъы деп сорады Пайхаммар алайгьиссаламгъа. Мунда капирлик деген сёзню эки тюрлю маънасы бар. Бириси капирлик маънада бар, экинчи маънасы къадрин билмеди, шюкюрлюк этмеди деген маънада бар, къардашлар. Бу къатын сорады Пайхаммар алайгьиссаламгъа: «Я Расулаллагь, олар Аллагьгъа капирлик этеми дагъы?» — деп сорады. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам бугъар айта: «Ёкъ, олар Аллагьгъа капирлик этмей эди, Аллагьгъа инана эди. Якфурнал ашира, олар эрлерини къадрин билмей болгъан», — деген зат айтды, дей. Эрлерини къадрин билмеген саялгъа, эрлерине шюкюрлюк этмеген саялгъа, къатынланы кёбюсю жагьаннемде болуп тапдым деген зат айтма сюйдю Пайхаммар алайгьиссалам. Гьали шугъар бир мисал гелтире туруп, Пайхаммар алайгьиссалам айта: 40 йылны узагъына эри къатынына яхшылыкъ этип, сонг бир яхшылыкъ этип болмай, эри шу къатынына бакъгъан якъда бир яман зат этип къойса, шу къатынына айтса: «Ма важадту минка игьсанан къатту», ола, сенден мен бир де яхшылыкъ гёрмегенмен деп айтса, именно шу бир айтылгъан сёз саялгъа шу къатын жагьаннем ичинде яллап къалмагъа, азапгъа тутулуп къалмагъа бола деген затны айтмагъа сюйдю Пайхаммар алайгьиссалам. О саялы, гьюрметли къызардашларым, яшагъандан сонг, намазларын да этгенден сонг, оразаларын тутгъандан сонг, Аллагьны разилигин къазанмагъа сюе бусакъ, къардашлар, эрлерибизни де айтгъанын да этейик. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Лав кунту амиран агьадан ан ясжуда ли агьадин, ла амартул маръата ан тасжуда ли завжигьа ли азими гьакъкъигьи алайгьа». Эгер де Аллагьдан къайры биревге сама сужда этмеге магъа ихтияр берилген эди буса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, мен къатынлагъа буюражакъ эдим, эрлерине суждагъа барсын деп айтды, дей. Гёресиз, шончакъы шолай уллу затдыр эрлерине тынгламакъ, къардашлар. Оьзге гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Лав кана мин мафрикъи раъсигьи ила ахмаси къадамигьи къургьатун табуззу къайгьан ва садидан, фастакъбалатгьу фалаакъатгьу билисанигьа ма ваффатгьу гьакъкъагьу алайгьа», — дей. Эгер де эрини башындан аягъына ерли къаркъарасында ирин агъа буса, къатыны шо иринни башындан аягъына ерли барысын да ялап къойса да, эрине бакъгъан якъда къатынгиши тийишли кюйде гьакъларын кютюп болмас эди, дей Пайхаммар алайгьиссалам. Шончагъа да шолай борчлары бар, гьакълары бар къатынны уьстюнде эрине бакъгъан якъда. Олай эриме мен олай этгенмен, булай этгенмен деп айтып, оьзю этген яхшылыкъланы кёп гёрюп къоймагъа ярамайдыр, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта бир гюн бир къатынгишиге: «ألك بعل, сени эринг бармы?» – деп айтып. О къатын да жавап бере туруп айта: «Бар», – деген. О заман Пайхаммар алайгьиссалам айта: «انظري كيف أنت له». Сен эринге къара, эринге бакъгъан якъда сен нечик турасан? О эркек сагъа женнетдедир, жагьаннемдедир деп айтды, дей Пайхаммар алайгьиссалам. Эринг булан яхшы турсанг, сагъа женнет болажакъ, эринге яман болсанг, сагъа жагьаннем болажакъ деген зат айтмагъа сюйдю, дей Пайхаммар алайгьиссалам. Къарагъыз бу гьали эсгережек гьадисге. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек уллу сёзлени айтып къойду мунда. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «إذا صلت المرأة خمسها», беш де намазны къатынгиши къылса, «وحصنت فرجها», оьзюню напсын да сакъласа, зина этмесе, «وأطاعت بعلها», эрине де тынгласа, «دخلت من أي أبواب الجنة شاءت». Аллагьу Таала бары женнетлени гёрсетежек, шоланы къапуларын гёрсетежек Аллагьу Таала. Шо къапулардан сюйгенинден таба женнетге гирип болур, дей. Шулай уллу ихтиярланы Аллагьу Таала къатынгишиге бережек, оьзюню напсын гьарамдан сакъласа, беш де намазны къылса ва эрине де тынгласа. Нече де тынч къатынлагъа, къардашлар, женнетге бармагъа. Беш де намазны къылып, эрине айтгъанын да этип, зинадан да сакъ болса, женнетге, женнет къапулары ачылгъандыр. Я Аллагь, бизин къатынларыбызгъа шолай женнетлеге гирме Аллагь насип этсин дагъы, я Аллагь. Оьзге гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «لا يحل لها أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه غير رمضان». Рамазан айны борч оразасындан къайры къатынгишиге ихтияр ёкъ эри разилик бермей туруп сюннет оразаланы тутмагъа деп айтды, дей Пайхаммар алайгьиссалам. Гёресиз, нечик уллу затдыр. «ولا تأذن في بيته لأحد إلا بإذنه». Эри ихтияр бермей туруп, къатынгишини ихтияры ёкъ ят адамны уьйге гирме къоймагъа да деп айтды, дей Пайхаммар алайгьиссалам. «لا تؤذي امرأة زوجها في الدنيا إلا قالت زوجته من الحور العين». Къатын эрин инжитеген заманда женнетдеги гьуру къызлар айтар, дей: «Гьей, пуланча къатын, эрингни инжитме, قاتلك الله, Аллагьу Таала сагъа дав билдирсин, сагъа къаршы Аллагьу Таала дав этсин», — деп айтар, дей. «فإنما هو دخيل يوشك أن يفارقك إلينا». Узакъ заман къалмагъан, узакъ къалмай шо эринг бизин яныбызгъа гележек. Сен шо эрингни инжитме, Аллагь сагъа къаршы дав билдирсин деп айтар, дей. Аллагьу Таала бизге къаршы дав билдирсе, биз Аллагь булан дав этип, давлашып болагъанларданбызмы? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башгъа гьадисде айта: «أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض». Эгер де къатынгиши оьлсе, эри де огъар рази эди буса, «دخلت الجنة», шо къатын женнетге гирер деп айтды, дей. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалам айта: «ألا أخبركم بخير ما يكنز المرء». Мен сизге айтмаймы, дей Пайхаммар алайгьиссалам айта. Мен сизге хабар бермейми, дей Пайхаммар алайгьиссалам айта, инсанны янында лап да яхшы хазнаны гьакъындан, дей. Ва булай адамгъа айтса, Аллагьны лап да яхшы хазна, не хазна деп айтып, адамлар айтажакъ алтын, бриллиант дежек, жемчуг дежек, не билейим мен, башгъа оьзге зат айтажакъ. А мунда буса Пайхаммар алайгьиссалам айта, инсанны янында лап да багьалы, лап да яхшы хазна «المرأة الصالحة», яхшы къатын деп айта, дей Пайхаммар алайгьиссалам. Эрине тынгламакъ булан, Аллагьны алдына бакъгъан якъда борчларын этмек булан къатынгиши дюньяны ичинде лап да сыйлы хазнадан болуп токътай, къардашлар. إذا نظر إليها سرته. Къатынына къарагъан заманда эрини юрегине сююв гиредир. وإذا أمرها أطاعته. Эри айтгъан заманда къатыны эрине тынглай. وإذا غاب عنها حفظته. Эри ёкъ заманда уьюн, ожагъын, оьзюн, напсын сакълай. Муна шулай къатын дюньяны ичинде лап да сыйлы хазнадыр деген зат айтды дей, къардашлар. Ондан къайры, къардашлар, эгер де къатын гиши ибадатны, динни татывун билмеге сюе буса, иманны татывун билмеге сюе буса, эрине айтгъан этме герек. Пайхаммар алейгьиссалам айта: «ولا تجد امرأة حلاوة الإيمان». Къатын гиши иманны татывун тапмажакъ, حتى تؤدي حق زوجها, гьатта эрине бакъгъан якъда гьакъларын, борчларын кютюп тюгюл эсе. Эрине бакъгъан якъда гьакъларын, борчларын кютген заманда, эрини разилигин алып бажаргъан заманда, шо заман гьакъ герти кюйде оьзю тутгъан оразаларын да, къылгъан намазларын да, чыгъаргъан закатларын да, къылгъан гьажларын да, этген тюрлю-тюрлю ибадатларыны татывун шо заман билежек къатын гиши. Эрине тынглагъан саялы шулай уллу даражалар болур къатынгъа. Я Аллагь, бизин къатынларыбызгъа шулай уллу даражалар етишме Аллагь насип этсин де. Ондан къайры Айша радияллагьу ангьа Пайхаммар алейгьиссаламгъа айтды дей: «أي الناس أعظم حقا على المرأة؟» Гьали къатын гишини уьстюнде гьакълары бола. Шо гьакъланы гьакъында сёйлей туруп, Айша радияллагьу ангьа айта: «Кимге бакъгъан якъда къатын гишини уьстюнде лап да уллу гьакъ бар?» — деп айтды дей. Лап башлап къатын гишиге тийишли гьюрмет этмеге кимдир деп айтып, шо гьакъда сорай дей. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Къатын гишини уьстюнде лап да уллу гьакъ эрине тынгламакъ, эрине айтгъан этмек», — деген зат айтды дей. Эр гишини уьстюнде лап да уллу гьакъ не гьакъ дегенде, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Анасына тынгламакъ». Къарагъыз, Аллагьгъа ибадат этмекден сонг экинчилей гелеген къатын гишини уьстюнде лап да уллу гьакъ эрине тынгламакъ. Оьзге гьадисде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дагъы да айта: «ولا تؤدي المرأة حق الله عز وجل عليها كله حتى تؤدي حق زوجها عليها كله», — дей. Эрини алдында гьакъны кютюп тюгюл эсе, къатын гиши Аллагьны алдында гьакъланы тийишли кюйде кютюп болмас дей. Аллагьны алдында гьакъланы тийишли кюйде кютмеге тарыкъ буса, кютмеге сюе буса, башлап эрине тынгласын. Эрине айтгъан этген заманда Аллагьны алдында гьакъланы кютгенлерден болур шо къатын гиши деп айтды дей, къардашлар. Я Аллагь, Аллагьу Таала бизин къатынларыбызгъа да иман берсин, дин де берсин. Эрлерине айтагъан кюйде шоланы юреклерине Аллагьу Таала иманны салсын. Шунда этген ваъза-насигьатдан да, я Аллагь, къардашлар, барыбызгъа да пайдаланмагъа насип этсин. Я Аллагь, шунда насигьатымны битиремен. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.